tumtu vialte nan dihlak cungah ka lawm ti kha von nolh ta ka duhmi a si. Nihin ah Pathian thawngṭha in thazaang la ṭi usih ti kaa thimmi Baibal cacang ka van rel colh lai. Rom cakuat a ngan panga a hme pahnih a donghnak lei in ka thawk lai. Cucaah Pathian sunparnak kan i hrawm ve lai ti kan i ruahchan i kan tha nuam. Cun harnak kan inmi zongah hin kan i lawm ko. Zeicahtiah harnak nih cun in khawhnak a kan ngeihter i in khawhnak nih cun ziaza a kan ngeihter i ziaza nih cun ruahchannak kha a kan ngeihter. Ruahchannak nih cun a kan deuh lo. Cun a pahnihnak ka van rel ta rih lai, bulletin ah kan ṭialmi a si lo nain. Salm hla 125 a hme pahnih ka zawn kha ka rel lai. Tlang nih Jerusalem khua kha a kulh bangin Bawipa nih a mi cu a kulh hna. Atu thawk in zungzal tiang a kulh hna. A bia kan relmi Pathian nih thua kan chuahpiak ko seh. Thla ka cam ta lai. Sertu Pathian, na bia hi a thar in kan ruah ṭhan law, Bawipa a chimtu le a ngaitu lakar ah Thlarau Thiang rian ṭuan ṭhan in kan relmi na bia hi kan theih thar tikah a thar in kan thinlung a rian a ṭuan i thazaang a kan petu sinak hnga nangmah lila phuangtu rong si ṭhan dingin khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in kan in sawm kan Pathian. Amen. Nihin ah Pathian thawngṭha i hrawmṭi ding i tlang kaa tarmi cu bulletin zongah kan hmuh cangmi a si bantukin harnak phen ah Pathian khuakhan ti hi ruahṭi dingah kaa thimmi a si. Harnak phen ah Pathian khuakhan. Atu lio ah kan boruak kan tonmi ka boruak cu ka hman i a hmaan a hmaan lo ka thei lo i kan tonmi thil kan ruah tikah hin Ngaihchiatnak nih a kan den, mitthli tlak nih a kan den lio caan ah khat le khat thazaang kan i pek caan a si ko rua ti ka ruah caah harnak phen ah Pathian khuakhan ti tlangtar hi ka van i thimmi a si. I 12 pakhat hlan paoh ah ka dih lai ti ning law 12 a luan lai ti khan nan thei mi cheukhat cah cun cukcuk kha dong bal lai lo. Sihmanhsehlaw si khawh chungin tawi tein kaa tinhmi chim ka van i zuam lai. 12 ahcun dih khawh ka van i zuam ko lai ti zong kha van nolh ta ka duhmi a si. Johan thawngṭha a ngan 16 a hme 33 kan zoh tikah zeidah kan hmuh kan ti si ahcun kan Bawipa Jesuh Khrih bia a si. Vawlei nih harnak an pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang, tiah a ti. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan Pathian nih harnak tuar a kan sianh. Harnak na tuar lai lo ti um lo. Harnak tuar a kan sianh. Sihmanhsehlaw cu harnak chungin bia kan kamhmi cu ṭih hlah ti si. Cu ṭih hlah phen in zeidah um rih, ṭih hlah ti sawh si lo. Minung nih kanmah ten harnak a tei khotu kan si lo kha hngalh tuk. Cucaah cun harnak hi tei piak an hau a ti caah vawlei cu ka tei cang tiah a ti i vawlei a teinak a tling cang ti khawh a si. Minung nih hin kan hmuh khawhmi thil hi a leng lawnglawng kan hmuh khawhmi a si. A chung maru le a chung ah zeidah um timi kan hmu kho lo. A chung ah zeidah um ti zong kan hngal kho lo. Thil kan hmuh tikah hrap khat lawng kan hmuh i hrap a dang hrap kan hmu kho ti lo. A man can see only superficial, but not inside. We can see the others, we can see this side and we cannot see the other side. That's what only we can see by a man. Cucaah cun harnak kan timi hi kan ton tikah cu harnak lawnglawng kan hmuh i harnak a phen ah Pathian khuakhan timi hi hmuh kan i harh tuk tawnmi a si cio. Harnak lawnglawng kan hmuh tikah cu harnak lawnglawng cu kan hmuh i harnak pin ah zeidah um timi kan theih ti lo tikah kan va hmuh khawh lo tikah harnak kan tonmi a kap khat lawng a hmu khomi kan si hi Pathian nih a theih tuk, a kan theih tukmi si. Harnak le ngaihchiatnak nih a kan tlunh tikah cu harnak le ngaihchiatnak lawng kan hmuh i harnak phen ah Pathian khuakhan kan ca a ṭhami hi hmuh kan i harh tuk tikah hrial awk ṭhalomi harnak nih a kan tlunh tikah ngaihchiatnak le lungfahnak le mitthli tlaknak lawng in a donghter caan, kan donghter caan tampi a um i Harnak phen ah Pathian thluachuah kha kan cuanh khawh to lo. Cucu minung kan sining a si. Sihmanhsehlaw cu Pathian khuakhan harnak phen ah Pathian khuakhan hi a um ko ti hi von lakter ka duh. Harnak tuar, nganfahnak tuar timi tahchunhnak pakhat lak ka duhmi a um. Cucu kan Lai thil thuam he tahchunh ka duh. Lai nu hna nih kan Lai thil thuam an tah tikah, zungthiam nih an tah tikah, an tahnak i an hmuhnak lei kap khin aa dawhnak la zawng phunphun kha an tenh tikah cun an hmuhnak lei an ten an ten an ten zoh lo a buang lawng te a hmum lawng te a thawi lawng te si aa dawhnak pakhat hmanh a um lo. Sihmanhsehlaw cu thuam cu Lai thuam cu an von khawh tikah an von dih tikah an phoih i kan hmuh khawh lonak leikap kan zoh tikah cun aa dawh taktakmi thil ah cang si. Nihin ah Miss Universe zuamnak zongah kan Lai thil thuam cu Pathian nih thlua a chuah i laksawng a hmumi thil thuam ah pei Pathian a kan pek cu. Cu bantukin minung nih harnak kan tuar kan ti tik zongah harnak lawnglawng kan hmuh peng a si si ahcun nganfah le ngaihchiatnak le aa dawh lomi in a dongter peng ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian bia in kan cuan i Pathian nih cuan hna seh ti a kan duh ning kan kawl i cu cun harnak kan cuan ahcun harnak phen ah aa dawh taktakmi Pathian khuakhan kan hmuh lai timi hi lakter ka duhmi si. Cu cu pei zumtu tampi nih kan ti khawh cio lomi a si cu. Cu kan ti khawh lomi cu Pathian nih i zuam hna seh ti kan duh cu. Kan ti khawhmi kha zuam a hau lo. Kan ti khawh lomi kha dawh kan i zuam lai cu ti hi harnak phen ah Pathian khuakhan von lakter ka duhmi a si. H. Wheeler Robinson timi nih hin Khrihfami zumtu doctor a simi pa hi Tiluk ram ah medical mission rian a ṭuanmi pa a um. Cu kong a ṭialmi zei dah si kan ti si ahcun voikhat cu a paw a fak tuk i cu pawfah in a tuar tuk caah a celh ti lo i cu doctor pa sinah cun an phanhpi a ti. Cu a zawmi pa cu operation tuah cu chim lo si chunh hmanh a ṭih tukmi si ti si. Si hmanh a ding zong a ding duh lomi khi si ti si. Cu tluk in a ṭihmi ralchia si ti ko ning law. Cu tikah cu a fah a paw fah lio ah cun an ratpi tikah doctor pa nih a zoh i mipa na chungah a fahnak hi na pawpi sorry na rilfong hlei a kek cu amah e a ti. Cucaah operation tuah na hau a vun ti tikah cun operation tuah cu chim lo si chun a ṭihmi pa nih operation tuah cu a ṭih tuk hi zeitin dah ka in khawh lai ti a ṭap lengmang ti si. A tuar tuk ning khuaruahhar si. A fahnak na hmet in operation tuah kha a ṭih deuh ti awk an um ti si. Sihmanhsehlaw doctor te le nurse te rianṭuantu te nih cu pa cu an va kal hnawh i mi pa na damnak hi operation kan tuah si ahcun a fahnak vialte kan lak piak lai i na dam lai saupi na nung lai tiah nem tein dawh tein an va chimh tikah cun cu pa nih cun a siseh operation tuahnak ka ṭih tukmi pin lei ah pei na dam lai an ka ti cu a ti i a lehmi hna cu a ṭih tukmi kha kha a si ahcun a rannak in ka tuah u tiah a ti hna i a ṭih tukmi cu operation can van tuah tikah cun a fahnak vialte an lak piak dih i da dam e ti si. Cu van lakter ka duhmi cu harnak kan tuar kan timi zong hi operation tuah bantuk a si. Cu harnak leng in pinah zeidah um timi hi kan harnak kan ṭih tuk caah cu kan ṭih tuknak nih Pathian khuakhan kha a kan hmuhter khawh ti lo caah mi tampi cu lungdong in kan caan kan dihter lengmang. Sihmanhsehlaw kannih zumtu Khrihfa cu harnak phen ah Pathian khuakhan kan cah thil ṭha a zumtu kan si caah harnak nih kan tlunh hnawh hmanhseh cu harnak lei ah pin lei ah Pathian khuakhan thil ṭha um dah kaw damnak thluachuah um dah kaw ti kan zumhnak hi kan cuanh khawh a si si ahcun harnak zei bantuk harnak hmanh nih kan tlunh ko hmanhseh zei bantuk fahnak hmanh kan cungah phan ko hmanhseh a tuar zia kan thiam phum ko hnga i kan harnak tuarmi zong kha zaang deuh in kan phorh kho phum ko hnga ti hi lakter ka duhmi si. Harnak tuan sorry harnak phen ah Pathian khuakhan timi hi a tampi chim ding nan ngei cio dah ti ka zumh. Sihmanhsehlaw thil panga in ka van chim ta lai. Pakhatnak cu atu ah kan rel cangmi Rom cakuat chung kha si. Rom 5 2 4 kan rel tikah harnak nih fahnak a kan pek ti si loin harnak nih in khawhnak a kan pek ee a ti. In khawhnak nih ziaza a kan pek ee a ti. Ziaza nih cun ruahchannak a kan pek ee a ti. Ruahchannak nih cun a kan deuh lo. Cu cu khuazei in dah aa thawk? Harnak in aa thawk ee u le nau hna. Cu cu pei Pathian khuakhan harnak phen ah Pathian khuakhan kan timi cu si cu. A pahnihnak ah Genesis 47 relnak 12 in kan zoh ahcun Joseph tuanbia kan hmuh si. Pathian nih Joseph hi ing lo tein harnak tong lo tein mangṭam luattertu a ser khawh tuk. Sihmanhsehlaw Pathian nih Joseph cu harnak tuar a sianh. Zeicah? Pathian nih Joseph a harnak phen ah khuakhannak a ngeih caah a si. Cu a khuakhannak cu Joseph a lungretheihnak a harnak vialte kha Pathian nih miphun mangṭam luattertu le a chungkhar a pa le a nau le mangṭam luattertu ah khuakhannak a rong ngeih caah a si ti kha lakter ka duhmi si. Cun a pathumnak ah Job hopaoh nih kan theihmi si. Pathian nih Job cu ka sal a timi si. Satan pa kha Pathian nih a sal Job a simi kha harnak tuar lo tein Satan nih thei seh tiah khua khan khawh ko. Sorry. Pathian nih ka salpa Job hi Satan nih Pathian sal a si hi thei seh tiah harnak tuar lo dingin a theihter khawh. Zeiti poah a tuah khawh. Sihmanhsehlaw Pathian nih Job cu harnak tuar a sianh. Zei ruangah Job i a harnak phen ah Pathian khuakhan a um caah a si. Job i a harnak phen ah Pathian khuakhan cu a let hnih thluachuah a si. There is a plan of God beyond the tribulations of Job, which is getting double blessing. Pathian thluachuah a si. Cun nihin ah hin Job nih cu tluk harnak a tuarmi zeitindah kan hmuh? A ngan pathum, a hme 24, 26. Ka aihramnak cu rawl a si. Ka hrum ainak cu tiluan, ka hrum ainak mitthli cu tiluan bantukin a luang. Ka phanmi thil cu ka cungah an tlung. Ka ṭih bikmi thil an ka tlun hnawh. Ka baat a dam lo. Dai tein ka um bal lo. Dai tein ka um hlei lo. Dinh ni ka hmu lo. Harnak a dong lo. Nihin ni han kan nih zong Chin miphun vialte le Chin ram ah atu bantuk harnak nih kan duh lomi kan ṭih kan phanmi harnak nih a kan tlunh hnawh lio caan ah hin Job cu harnak tuar in a dong lo i Pathian kha fek tein aa tlaih. A hawile zong nih na Pathian cu hlaw ko. Na nu, a nupi zong nih Pathian cu chiatserh la thi ko. Job nih no a duh lo. Pathian kha fek tein aa tlaih peng. Tikah cun a donghnak ah zeidah a cang? Pathian nih a caan a za. In his time. Pathian nih a caan a za a ti cang hnu ahcun let hnih a sungmi vialte kha let hnih thluachuah na leh ti kan hmuh. Cu bantukin hin ah kan Chin miphun nih kan tuarmi vialte, harnak ruangah kan tuarmi vialte, fahnak ruangah kan tuarmi vialte chung hin kan tuar cuahmahmi chung hin zeizong vialte a tuah khotu Pathian kha kan hlawt lo i fek tein kan i tlaih peng ko a si si ahcun God had in his time for us. Pathian nih caan a kan serpiakmi chungah thluachuah len hnih a kan pek khawhmi a si ko. Nang le kei kan rian cu harnak a chungah fek tein Pathian a tlaih. Kan thih zongah Pathian tlaih buin thih. Kan har zongah Pathian tlaih buin har. Mah kha kan rian kan ṭuanvo a si ve. Job bantukin dai tein kan um thiam lo caan ah kan ṭihmi hna nih phunphun in kan tlun hnawh ko hmanh sehlaw. Pathian nih caan a za a ti tikah cun kha kan harnak vialte kha a dong lai i thluachuah let hnih kan co caan a kan pek caan a phan te ko lai ti ruahchannak he harnak phen ah Pathian khuakhan um zungzal ti kha van lakter ṭhan ka duhmi si. Cun a palinak ah zeidah si kan ti si ahcun vawlei ral vawlei cung ral pahnihnak ah second World War lio ah khan Japan a ṭhawng tukmi an si. Japan ralkap cu mi tampi thih kha ṭhawn an rel. Sihmanhsehlaw mi tam tuk an thih cang caah America nih Nagasaki le Hiroshima khua ah atom bomb a thlak ciammam i minung tampi nunnak a liam. Minung tampi nih harnak an tuar. Minung tampi umnak ngei lo an um dih. Japan ram ah khuaci khuaci mui a tlung. Chun mui a tlung. An lung a dong cikcek. Japan nih an lianhngannak le Japan nih an ṭhawnnak le Japan nih an thang an i chuahnak le Japan nih kan ṭhawng bik an timi vialte cu minute pakhat ah vutcam le meici ah an cang dih cikcek si. Harnak nih a den hna. Japan theologian pa Kuyama timi hi a kong kan chim a tam ngai nain a ṭialmi van lakter tak ṭhan ka duh. Hi theologian pa nih hin kannih Japan mi cu mei in tipil kan ing lo ee. Ah, sorry, ti in tipil kan ing lo, mei in tipil kan ing a ti. Japan miphun tipil an innak cu ti si lo, mei si. Hi theologian pa nih cuti cun ca van ṭial tikah zei ruangah kan ti si ahcun tipil in kan timi a sullam hi tampi chim ding a um. Cu chungah pakhat te von lakter ta ka duh. Tipil in kan timi cu sual ngaihchih i nun thlen i hmelchunhnak kha si. Cu tikah Japan cu atom bomb nih a van den ciammam hna i lungdong in an um tikah thang an i chuahnak vialte, an thinlung ruahnak ṭhalo vialte, an i porhlawtnak vialte, kan ṭhawng an tinak vialte, thinlung ṭhalo an ngeihnak vialte kha atom bomb nih a chah dih, a hrawh dih, a ṭawl dih, a hloh dih cikcek, a thlen hna. Khakha a chim duhnak a si. Atu lio ah kan Lai miphun zong kan ram ah atu bantuk harnak khuaci mui kan ton lio caan ah lungretheihnak nih a kan den lio caan ah kan ton cuahmah mi harnak nih hin Lai miphun nih kan thinlung ruahnak ṭhalo vialte hlo dih cikcek seh. Miphun thleidannak kan ngeihmi vialte cat dih cikcek seh. I porhlawtnak kan ngeihmi vialte rawk dih cikcek seh. Miphun chungah nang Falam, kei Tidim, kei Hakha, nang Thantlang thleidannak ummi vialte rawk dih cikcek seh. Lungkhat in dir caan a si. Japan cu an i thlen bantukin Laimi zong atu i thleng usih. Thinlung pakhat in rian ṭuan a hau. Thleidannak um lo a herh cang. I dawtnak, i zawnruahnak le lungrual tein ṭanṭinak dirhmun ah atu kan harnak vialte he Pathian nih kan thlenpiak seh tiah thla cam cio usih. Kan ngeih lomi chin te miphun caah dollar zakhat na thawh a hau cu ti kha ti kan timi vialte hi a fawi maw fawi hlah a har cio mi lawng te si. Sihmanhsehlaw harbu tein kan tuahmi kha kan lung i rualnak siseh law kan thazaang pakhat siseh law atu kan ton cuahmah mi hi kan tei khawhnak hnga ding caah kan tuahmi vialte lungkhat in kan ṭanmi hi kan harnak hi Pathian nih lawmhnak ah kan thlenpiak seh law dawtnak le lungrualnak ah a rawk kho ti lomi thir tung bantukin Pathian nih kan sakpiak hram ko seh ti hi lakter ka van duhmi a si fawn. A panganak ah zeidah kan chim duh ka duh rih ti si ahcun kuat kha siangpahrang a ngan hlei kua a hme pakhat in panga kan rel zeidah kan hmuh. Prophet Elijah kong kan hmuh. Prophet Elijah, a great prophet. A liannganmi prophet si ko nain Pathian nih harnak tuar loin a umter khawh tuk ta. Pathian nih ṭihnak um lo tein a hruai khawh tuk ta. Because he is a great prophet of God. But God allowed him to suffer. God allowed him to encounter trials in his life. Because God has a plan beyond his trials. Pathian nih Elijah an harnak a tuarnak phen ah program a ngeihmi a um caah harnak tuar a sianh. Jezebel nih Elijah cu ca pek. Nihin atu tik caan, sorry, thaizing atu tik caan ah nangmah cu thah na si lai ti. Nihin atu atu thaizing atu tik caan ah nangmah cu thah na si lai. Minung a sinak in a lungre thei tuk ve ta, a ṭih tuk ve ta. Thih cu hodah ngap lo, thi cu hodah ngap. Sihmanhsehlaw Pathian nih a lakpiak duh hlei lo. Barshiba ram ah tli Elijah cu a lungre thei alok chung taktak. A lungre thei alok chon tuk tuk ah hin Pathian ka thihter ko tiah Elijah nih Pathian kha a hal si. Thihnak a hal si. Nang le kei kan lungre thei tuk nain Pathian ka thihter ti a ti ngammi kan um rih lo hi. Elijah cu si lo. Pathian ka celh ti lo, ka nunnak ka la, thla cam bak. Pathian nih a lehnak cu hi si. Elijah na nunnak kan lak ṭhan di ding ko ti si lo. Elijah tho tuah. Ei law rawl kha ei tuah. Tho law ei, tho law rawl ei. Pathian bia. Persia siangpahrang Hazael chiti thuhtu ah va kal. Israel siangpahrang Jehu chiti thuhtu ah va kal. Rian a fial chinchin. Ha! Elijah caah cun cu bantuk harnak a ton hnu Pathian nih rian fial chinchin cu a har taktak tinak. Sihmanhsehlaw Elijah nih el lo. Pathian nih Elijah harnak phen i Pathian khuakhan cu miphun hna hruaitu chiti thuh kha a si. Nang le kei zong lungdong in um ko hmanh usih. Harnak phunphun nih kan deng ko hmanh seh. Pathian nih a kan kamhmi, kan tuarmi phen ah Pathian khuakhan hi thluachuah a si te lai dakaw. Lawmhnak thei ṭha a si te lai dakaw. Har caan ah har ko usih, tuar caan ah tuar ko usih. But God has a time to change and a blessing. Pathian nih thluachuahnak in kan caah kan thlenpiak te lai ti hi zumhnak in kar a hlangmi kan si. Cu bantukin Ruth H. Barton timi nih hin Elijah nih a sining Elijah a har tuk ning a tuar ning he aa pehtlai in ti hin ca a ṭialmi um. Elijah sining le harnak nih a langhtermi cu kan lung a dongh tuk lio caan thengte ah hin Pathian nih ton a kan duh i Pathian nih kan cungah rian ṭuan a duh tuk lio caan a si. Harnak kan ton tikah maw Pathian a har tuk e kan ti. Sihmanhsehlaw Pathian nih ton a kan duh a ti. Pathian nih kan cungah rian ṭuan a duh harnak kan ton lio caan a ti hi. Ruth H. Barton nih cun Elijah harnak tuarnak he pehtlai in a chimmi a si. Sihmanhsehlaw cu, cu lawng si lo Pathian nih a dawt tukmi kan Bawipa Jesuh Khrih kha a fapa hrimhrim hmanh kha harnak tuar loin thi zong chuak loin misual mi hna zong nih that loin misual nang le kei Pathian nih khamhnak a tuah khawh maw ti a tuah khawh tuk ko a tuah khawh tuk ko zeicahtiah Pathian cu a tuah khawh lomi um lo a tuah khawh tuk a dawt tukmi a fapa hmai ka harnak ton a sian zeicah cu harnak phen ah khua a khanmi a um caah a si a fapa a dawt bik cem kan Bawipa Jesuh Khrih harnak phen ah Pa Pathian nih a khuakhan cu Misual nangmah le keimah sualnak sal ah kan tlau ti nak hnga lo caah le sualnak man thihnak a simi chungah kan thihnak hnga lo le cu kan thih dingmi chungah amah nih a kan teipiaknak amah bantukin thih nu pin lei ah kan thawh ṭhannak ding caah Pathian khuakhan a si. Bawipa min thangṭha ko seh. Cu cu dakaw nang le kei kan harnak phen ah Pathian khuakhan cu si cu. Nihin ah Chin miphun nih kan tuarmi harnak phen ah Pathian khuakhan cu Joseph bantukin Pathian nih miphun hna mangṭam luattertu in tlinter hram ko seh. Thlacam hna usih. Nihin ah Chin miphun nih kan tuarmi harnak phen ah Pathian khuakhan cu Job bantukin Pathian nih let nih thluachuah in kan let ko seh. Nihin ah Chin miphun nih kan tuarmi harnak phen ah Pathian khuakhan cu Prophet Elijah bantukin miphun nih hruaitu hna chiti thuhtu le a rian ṭuantu Chin miphun ah Pathian nih thar kan chuahnak tuah cang hram ko seh. Salm 125 a hme pahnih ah zeitindah kan hmuh? Tlang nih Jerusalem a kulh bantukin Bawipa nih a mi cu a kulh. Atu thawk in zungzal a kulh hna ti kan hmuh bantuk in nihin ah Pathian dawtmi Pathian a zummi Chin miphun harnak nih a kan tlunh hnawh lio caan le cu harnak kan ton lio caan le kan ngaihchiat kan mitthli tlaknak fahnak kan in lio caan kan tuar lio i harnak phen ah khin Pathian nih a ṭhawnnak in a kan kulh ko. Pathian nih a dawtnak in a kan umpi ko. Pathian nih ka mi hna an lung a dong sual lai tiah thazaang a kan pek peng ko dah kaw. Lungdong hlah usih. Harnak a tuarmi hna hi lungdongmi vialte cu an sung dih tawn. Sihmanhsehlaw lungdong lo tein harnak a tuarmi cu Pathian nih a caan a za a ti tikah let tampi thluachuah a pek hna i amah nih serthar a duh hna ning a serthar tawn hna ti hi Pathian bia nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin ah kan harnak kan lungretheihnak le kan sifah mangṭam vialte harnak phunphun kan tuarmi vialte phen ah hin kan harnak phen ah hin Pathian khuakhan cu a fale hna kan caah let nih thluachuah midang ca nung kho ve dingin le midang bawmh a herhmi vialte hna bawm kho dingin Pathian nih kan dihlak caah kan let hram ko seh ti hi kan thlacamnak si ko seh ti sawm kan duhmi hna si. Cucaah ni na harnak kan tong tiah lungdong hlah usih. Cu harnak cu kanmah lei lawnglawng in zoh si loin Pathian a zoh chih in cu harnak phen ah Pathian thluachuah a um ko dah kaw ti ruahchannak he nifate kan nunnak kar hlang ko hna usih. Nihin ah harnak phen ah Pathian thluachuah ti aa hrawmmi vialte a theitu vialte kan dihlak caah a chimtu vialte kan dihlak caah Pathian nih a thar in thlua kan chuahpiak ko seh. Tampi ka lawm.